Los indios flecheros de Matagalpa. La desconocida historia de una pequeña aldea indígena que se enfrentó al imperio. Les llegó como una noticia insólita. Un grupo de filibusteros norteamericanos se querían apropiar de Nicaragua y su raza indígena pura ahora se veía amenazada por el establecimiento de una nueva sociedad esclavizada. Los indios flecheros de la aldea llamada Yukul, Voz Matagalpa, que significa ser valientes, partieron por veredas y cañadas hacia la hacienda San Jacinto para enfrentarse contra la ocupación yanqui. Familias de Yukul, comunidad del municipio de San Ramón, Matagalpa, relatan que la historia de los indios flecheros ha logrado sobrevivir oralmente de generación en generación. Reinaldo López, regidor de Vara designado por el Consejo de Ancianos de la comunidad, expuso que estos indios no se querían dejar arrebatar sus tierras por gente extraña o foraneos. El registro histórico revela que estos hombres eran denominados indios flecheros, precisamente porque tenían por costumbre lanzar una mazorca de maíz al aire y atinarla a punta de flechazos, hasta desgranarla toda antes de caer al suelo, explica el regidor. La docente Angélica María Alfaro relata que en la memoria colectiva de esta comunidad aún perdura la hazaña de una columna de 60 indios que, armados de arcos y flechas, se fueron a luchar a San Jacinto. Eran hombres jóvenes de 18 a 23 años. Y hace 158 años, en 1856, que tuvieron que abandonar su aldea, a sus hijos, abuelos y mujeres, para combatir con las tropas encabezadas por el intervencionista William Walker. Estos jóvenes asistieron al llamado a defender la soberanía de los territorios indígenas de Nicaragua, que estaban siendo amenazados de ser invadidos por el imperio. Se fueron a luchar y jamás retornaron. Los indios flecheros fueron declarados héroes por la Asamblea Nacional en septiembre de 2012 y a 158 años de su gesta, Yukul se ha propuesto en el mediano plazo reconstruir toda su inédita historia en un museo comunitario. De Matagalpa. Que viva Matagalpa, hoy estamos disfrutando. Que vivan los norteños, los campeones de mi gente. Somos matagalpinos, amigos de corazón. Vamos mi Matagalpa, porque somos campeón. Indígenas triunfantes, peleando la batalla, porque son los guerreros, puros de corazón. Que viva Matagalpa, hoy estamos disfrutando. Que vivan los norteños, los campeones de mi gente. Desde Matiguash, Johnny Twin, dale duro, brother. Omar Herrera, pégese doble. Andino, sácala del estadio, brother. Uy. Ganamos la batalla, hoy somos campeones, flecheros aguerridos que no fueron vencidos. Estamos celebrando todo con alegría, porque este campeonato es de quien lo merecía. Nunca retrocedimos por nada en esta vida. Viva mi Matagalpa, equipo tan querido. Nunca retrocedimos por nada en esta vida. Viva mi Matagalpa, mi equipo tan querido. Marvin Treminio, dale. Martín Espinosa,